Oj tvorevino republika genocidna rođena iz mraka, ne iz volje naroda, već iz nišana i plaka. Nisi nastala borbom za prag i dom, već planom da nestane narod pod tom. Neprijatelji tvoji bijahu nejaka lica, beba mila, kolijevka majčina krila, nerođena djeca, civili bez glasa, to je bila meta, ne vojska, ne masa. Lična karta ti je krvava knjiga, pisana imenima kojih nema na spisku. Živih 100.000 naših imena u broju, u temelj si ih stavila, u tišinu i boju. Ovo je himna genocidnoj tvorevini, glasno i tvrdo, glasno i tvrdo, da se ne čuje plać ispod brda, ispod brda. Zastava krvava se vije, savjest šuti, savjest šuti, al zemlja pamti, ime sudi.